Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Scholar Group or murubbi keram, alem ulama, zimmadar báiyain ól bála asó buli acá gorí, Allah beggúnore bála rakók. Ji, cúkuriya, yián to añárar Nur Alom sáb Dammamottú kabile ehtaram, beci cúkuriya. Kessú malumator bútore hotá tará hoiyé fura koumottú zoruri óde hotá endilla ar. Te ehón hotá aibó de kiyán hoilé, NUG zibá hókumot asé, híbaye to fura koumore ekkán rasta dahár. Lekin fura generation Bormar mazé asé de beggúnore, hámaka Rohingya buli no, ze hono generation ókkolore ekkán rasta dahár, ziyán niki azadir torof loizar. Tará hók kengori fa, cánti kengori aibó, right kengori óibo hoódde yiánor sombonde tará to loizar. Lekin yiánor sombonde hámaka alok gorí Rohingya no zaiyo, Rohingya yiánor mazé zai no faribá, hén to hono mana nai. Te lekin Rohingyare yó rasta dahár diri, Rohingyare yó hoódde ki, óde óde hotá uttú ziyánor mazé hoiyé, ziyán niki tará zikir gorér yiánor mazé, ze hono generation Z, ziín niki Bormar zedún koum asé beggúnore hoódde. Te ér bútore Rohingya yó fúañti, toi hók faibálla buli ze system soli aiyá forer, za forer, yiánor mazé follow goittó hoó tará ek dhilla gorí. Tairongsa Bounzung zedún asé, beggúnore fúañti hoódde Rohingyare yó hoódde ki tuáñra yó asé, zendilla ye oinno zat ókkole, oinno koum ókkole, oinno dórmo ókkole zendilla ye Rohingyar right giya, Bormar right olla buli guzora guzori gorér, héndilla tuáñra yó asé goró hoódde hotá yián wada. Lekin hotá óibo de, Rohingyare alok gorí nam dóron mani, Rohingya special bábe ham yiánore kiyal gorón. Te lekin kiyal gorén ni añára? Añárar bútore kiyal asé ni? Te añárar bútore zodi kiyal nai de óile, táibolla buli, goríbolla buli hotá to yián hoó zar, NUG r zasé, Laiyong hoódde ziyán niki NUG ye dahár, yián ó zasé hotá system héndilla ar yián. Ziyán niki añárar Nurul Alom sáb yián to hotá zikir goijjé, héndilla gorí, gorí faron sá. Te lekin híyanor sombonde follow hone gorér, hontará gorér, híyanor sombonde uggúa team asé ni, nai ni, gorér ni, yián to Rohingya koumor bútore hoddúr zana asé, hoddúr yián to beggúne zano, lekin koumor bútore activist ókkol beggúnor la buli zasé, hátkana sualat gorá zade ér bútore, fusár lowa zade NUG loi erokkom hono endilla team asé ni. Lekin ér bútore hotá aiyé de barbar NUG re aijjó foijjonto honikiyé kobul no gorér de, ítarare hotá hoó de íno kobul no gorér, hotá ítara hoó de íno ekin no gorér, endilla óibo hotá. Endilla zetto mazé óiye. Etolla buli Rohingya koume aijjó foijjonto ó tará yá, mani tarár hók no siner, tará zasé kiyal no siner, okto no siner, endilla halot óibo. Kiyólla hát zoriya ki óibo, hon, hát zoriya ki ham gorá foribó, añára óde óde hotá agor fisor ín loi bóri, lekin añárattú koumottú ki gorá foribó de ínor hono hóbor nai de endilla halot. Te etolla buli beci cúndor za hotá, oinno zat ókkole zendilla ekkán rasta bái zar, hé rasta bái Rohingyattún hámaka zon sá, tará loiyóre relationship, tará loiyóre zasé endilla kiyal gorá, tarare uggúa team diya, Rohingyattú uggúa special team zasé, NUG loiyóre zasé, hámaka zasé, relationship endilla zasé, tará loi taallukat raká, tarár zasé hondilla añçer, keén añçer, hondilla tarár solla mocora yián hámica lage de endilla ekkán hotá. Lekin Rohingya koume ekkán loi bóri de dahá zar, ziyán niki NUG r fúañti añárar uggúa Rohingya asé en hoiyar. Lekin NUG r fúañti Rohingya asé de en hoilé híba hotá íbar afnar oinno hamot. Lekin hámaka bana Rohingyalla ham gorér héndilla no falla. Te yián beggúnottú buzá foribó. Te koumottú uggúa beca beci zoruri uggúa zibá niki koumottú hemaye goríbolla uggúa manúic koumottú tulon sá, lekin koume aijjó foijjonto íba aijjó lot fa no zar, tulíbolla hono cesta nai, zar party loi te zasé mocugulat fori giyé goi, koumor bútore fitna bari zar goi. Te yá baade yó zasé, ziyán niki Indonesia nangere zasé, taallukat asé, yián to hámaka fura koumottú uggúa team beci zoruri accíl, lekin ze zorurottan zasé, zar zoriya girá kúla zaibo, tarare zaiyóre kúlon hotá yián hoó gil, lekin Rohingyar siyasotor mazé Rohingya koume to aijjó foijjonto buzí ai no farer. Yá baade yó ehón generation ziín niki youth asé, youth or zoriya to bout dhilla ham óit fare, lekin youth ore banaibálla buli fura koumottú uggúa de team work hoódde íba beci zoruri asé, ze team work or fúañti ziín niki zasé murubbi ókkol, zuna ókkol, ítarar fisali hámaka youth lage, youth or zoriya duniyar mazé bout dhilla ham óit fare. Lekin hín Rohingya koumottún banaibár to torika bout dhilla báfer, lekin oktor halote aijjó foijjonto ói no aiyédde endilla dahá zar. Lekin ói aite Rohingya koumottú hámaka decision lou foribó. Ehón rule kanun ziín niki boni aiyér, ziín Rohingya koum aijjó foijjonto dui tin part or mazé roiyé, iín hótom gorá foribó. Iín job tok hótom no goré, tob tok zasé ham yián ói no fare. Te etolla buli asé, ehónor haliyon decision ziyán soli aiyér Rohingya koumoré, yiánoré asé follow goríbolla buli beca beci zoruri asé. Ze niki uggúa asé de asé Bormar policy, ar uggúa asé de NUG-r policy, ar uggúa asé de Bangladecor policy. Éçe bútore abar Bangladec loi milaiyóre asé China, India, iín beggún sát asé éçe. Iín beggúnoré follow goríbar Rohingya koumottú beca beci zoruri asé buli endilla hotá hoiyé. Rohingya koumottún ziín niki uggúa team hámaká zoruri accíl de hotá hoó za hámica. Ziín niki one icára goijjó ya, dhákor dhukor ziran dec ókkol ze tarár zore añárar ham ói no farer. Añárar debal ókkol zeçé roiyé. Te éçe tó hámaká añárattún visit beca beci zoruri accíl. Te tará loiyóre visit endilla duniyar mazé zedún dec asé, beggún loi tó international lobby gorédde tará tó hámica gorédde asé, dahá za hámica, zeén niki UK mazé asé de Burma UK organization, íba yó tó beca visit gorédde dahá za hámica. Yar baade yó asé beca beci añárar leadership ókkol asé de Daidumor, tará yó beca beci lead gorédde dahá za. Te lekin zoruri accíl de ziyán mazé añárálla buli gíra mari roiyé, yían mazé zaiyóre añáráttu buzáibolla, yían mazé zaiyóre añáráttu taalukat goríbolla. Te héndilla uggúa team fura koumottún banaiya on accíl, banaiya ton accíl, banai faron accíl. Lekin Rohingyar ekkán komzuri asé de kiyán hoilé, añárar bútore afosor mazé añára di team part óiyore añára solir de etolla buli añáráttu aijjó foijjonto ham ín no. Te yar baade aiyók, añárar zasé ziín niki plan program, generation youth ókkol, yar baade asé añárar ziín niki Daidumor ókkol ehóno zasé báfi zar. Te báfi zar de híin ódode one hoiyó fán, 1950-or baade ziín niki siyasot asé, aijjó yó siyasot íba, te éçe bútore honó bodola nái, kessú nái. Te lekin añárattún 9/11, 9/11 baade ziín niki duniyar mazé zedún zasé endilla revolution accíl, beggúnoré hótom gorí aró zasé tará oinno nam diyaró. Te añárar edde zasé plan program íba diyaró asé, añárar zasé háte holom bañdí félai de one. Íba niki ARU zikir gorór, íbar bútore héin asé. Te yar baade yó zasé Rohingya koum, fir bhi fura koumottú ekkán lagedde ciz kiyán hoilé zobinor mosala hár ekzone buzí yó fare. Fir bhi yiánoré tuwajju dibálla, yiánor mazé aiyóre ettefak óibolla, yiánor mazé aiyóre ekkán ettefakor sáte ham goríbolla buli honikiyóttu zasé endilla ekkán program ó zasé endilla lot fana zar. Te lot fana zar de beggún ódode mocgul, zar party loi te, zar nam loi te, zar hotá loi te. Te endilla aijjó foijjonto Rohingya koume buzí no faredde alok alokor zoriya ham yián kengori óibo hoódde yián. Te endilla zar party te gorí alok alok gorí aró zasé duniyar mazé ham ói no faredde aijjó ho bosór óiye. Lekin muúmikká zasé ho bosór laibo no fair. Te lekin ehón NUG ye ziyán niki hotá hoór yiánor mazé asé añáráttu hámica báfon sa, kiyólla oinno generation ziín niki Bormar mazé ham gorér, hé mutafek añáráttun ham gorá fa hoittó. Ham yián goríbolla buli asé Rohingya koumottún ekkán ettefak beci zoruri asé. Ziín niki fura koumor zasé international milai uddá zasé, ziín niki añárar bútore, ziín niki añárar revolution mosala asé, iín beggúnoré añáráttu ettefakan hámaka milai aró aiyón. Te ze kina éçe bútore kessú hotá hoiyé de hámica añárattún añárar bútore kessú hotá aiyé de kiyán hoilé ziran dec. Te ziran dec en hoilé añáráttu illa ekkán ziyán niki Bangladec. Te yiánoré follow gorí, yiánoré asé muúntu rakíre añáráttu zedún siyasot asé beggún yián zaiyóre añáráttu hál gorá foribó de yián kiyólla añárar doroza. Te doroza mikká zettót mazé óiye, te yián zettót mazé añárar doroza boni giyé goi, etolla añáráttu doroza yiánoré keéngorí añára mozbut goríyum, añáráttu yiántu góla niyala gorá foribó de, yiánoré fura koumottú buzí aró yián ekkán endilla decision loó foribó. Ze niki ehón ehón hóbor aiyédde, yiánor mazé asé ehón beca beci endilla ekkán siyasot ór buli hoiyaré asé endilla hóbor fa zar. Lekin Allah malum hoddúr foijjonto ói aiyér. Lekin ói aiyán sa. Lekin fura koumottún ehón siyasotoré bodoli aró ziín niki añára to lehál ga ga boódilla dipart timpart gorí aró ham goijjílam, lekin ekkán zettót mazé añára success no ói. Aijjó foijjonto nakam así, etolla buli fura koumottú ekkán buzíya foribó de aijjó foijjonto añárar bútore ki ói fare hoódde yián. Yián zasé Bangladec loi mili aró tará loi buzbi asa gorí aró añárar hók keéngorí añáráttu lowa za. Allah ekkán ziran dece zodi endilla zodi sát no didde óile hók loite adde asé, sára faite beca beci muckil asé de etolla buli. Te yiánor mazé asé hár uggúa zimmadar ókkolottún ekkán sinta bábona gorá foribó, yián ekkán bála ói óibo de yián. Te yián endilla ekkán siyasot soli aiyér buli hoódde endilla buzá zar. Fura koumottú yiánoré ekkán follow gorón sa, endilla buzá zar deriya. Ala kulli hál, Rohingya koumottú aró boódilla plan program hotá buzá foribó de asé, lekin time or eriya. Yián to ekkán rediyor hóbor dahá zar, 2 minit 8 sekend. Ar murubbi sáb híine dahá zar, tarík ó dahá zar, ottú aziyar tarík dahá zar. Toi Rohingya koumor propaganda eriya. Toi zar háir tará zon no mane din illa mikká halot. Te kiyólla 18 tarikor mosola ziyán asé, yián loi aró beca beci propaganda dahá zar. Ze zinilla ye faijje endilla ye buzái diye, zare zinilla buzái endilla te endilla abas der endilla ari. Te ode ode Bangladecor generation zin niki media asé, ítara zen leker hen leker, Rohingya koumottú media ókkol asé, ítara zinilla abas der hendilla hoór. Te hoite hoite asé endilla feri Eciyar mazé zai aró abas in ói zar goi de endilla dahá zar de eriya. Kiyólla 18 tarikor mosola yián loi aró bout dilla propaganda dahá giyé, lekin onora to beggúne buzí faijjó. Te yián ekkán Bangladecor ekkán zasé tará bútore ekkán hotto, ekkán plan program endilla buzá giyé, tarár zoriya Rohingya koumor bútore afosor mazé zagara, fazzat endilla ói giyói. Te bout dilla mosola mosoli buzá giyé. Te buzá giyé de ere zar statement te niyalar, zar hotá te hoór, endilla lasor mazé aiyér de Bangladecor hukumotor uore, Bangladecor fulicor uore, hítarar uore zasé elzamat aái zargói. Kiyólla hítarare elzam diya baiyé de hín, óde añára diya baiyé de endilla óiyo halot. Kiyólla añárare tará zulum goijjé, añára tarare thiañ diyére añára hári giyí goi, ar moto tará óde añárar nam loi aró ham ín goijjé. Te étalla buli asé aziya foijjonto Bangladecor APBn folana des ne inor nam dóra forer duniyar hóboror mazé eddo. Te kiyólla ziyán no accíl yián óiye endilla halot óiye de. Te kiyólla onora hoi faro, yián ekkán hoto boro ekkán sazic gora giyé, te Rohingya koumor uore ekkán zal, zar zoriya tará mara baiyé endilla halot óiye. Te ehón mara dóra ón mani, te iín to hás gorí Bangladecor plan, te yián zasé hondilla gorí óiye hoódde yián beggúne buzí fari bade yó aijja foijjonto hóbor nilé duñrer deriya. Te yián noiya gorí hoilé yó, ódode furan hotá ziín niki 18 tarik lóti aijja foijjonto soli aiyér. Hotá hín eriya uite ítara maijjé, uite maijjé kiyólla, mara baiyé kiyólla, refuji kiyólla maijjé, refujire kiyólla mara foijjé, eçe to añára nai, eçe to añára así, uite kiyólla nai, ite kiyólla asé, folana dase na, hoto dilla propaganda. Propaganda hín aijja no fura. Te yián ekkán asé koume ódode din yad gorí gorí tákibo de endilla ekkán din dahá zar, ziín niki 18 tarik hoi aró eguza statement or mazé leká za, eguza hotár mazé hoó za, 18 tarikor mazé óiye, 18 tarikor mazé óiye, hotá yián. Te iín zasé koumottú no furaibo, koum iín zasé furai no faribo. Etodin koumor bútore ekkán ahále dile ekkán zasé fura koumolla buli ekkán ham goríbolla de, koumottú lagedde hók yián loibolla buli zetodin dile mon zasé, dilor bútore zasé dil banai no fare, etodin hotá iínor zoriya Rohingya koumor fitina no furaibo de dahá za.